Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, Nozige Setimais hala'o enkontru ho média nasionál, hodi ko'alia kona-ba preparasaun kobertura ba eventu boot tinan 15 ezisténsia G7+ iha Timor-Leste. Atividade ne'e hala'o iha salaun G7+, sesta-feira, loron 4 fulan Abríl tinan 2025, iha Palásiu Governu Dili. Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa afirma, média nia kontribuisaun di'ak tebes durante tinan 15 nia laran, Estadu no governu sempre investe ba organizasaun ida-ne'e no orgullu boot, tanba Timor-Leste nia naran morin ona iha mundu. Buat hotu sei la'o di'ak, bainhira ita-boot sira-nia kontribuisaun halo kobertura másimu. Tanba sá? Tanba 15 anos ona, ita-nia Estadu, ita-nia governu, ita-nia parlamentu, no sosiedade investe iha organizasaun ne'e, i ohin loron ha'u bele dehan ho grande orgullu nu'udar timoroan, ha'u bele dehan ba ita-boot sira katak ita-nia naran Timor-Leste morin tebes iha mundu internasionál. Ita tenke orgullu. Tanba ne'e mak ita-boot sira sei iha oportunidade atu rona rasik mensajen gravada husi Sekretáriu-Jerál ONU, señór António Guterres, iha nia mensajen de 6 minutos, kuaze 7 minutos, ita-boot sira sei iha oportunidade hodi rona, hodi disemina, hodi relay tutan mensajen ne'e ba ita-nia povu Timor-Leste, territóriu rai-laran no mós rai-li'ur. Portantu, ho seluk sekuénsia maka hanesan alin esplika ona, agora, ami dezeja katak eventu boot ne'e sei sai eventu de susesu, bele refleta fila fali 15 anos liubá bainhira ita-nia governu naquela altura iha Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nia lideransa, mak funda G7+. Portantu, agora, fila husi reuniaun bilaterál ho Ministru Defeza, tanba Ministru Defeza sei halo intervensaun iha segundu dia, i rasik dehan hanesan ne'e, ha'u empresta nia palavras. Uluk ita komesa foufoun, ema ladún koñese, mas agora é tempu para ita orgulha, ita selebra, ou ita festeja projetu ida-ne'e. Tanba lori Timor-Leste no mós países várius iha rekoñesimentu iha nivel globál. Ho ida-ne'e, iha mós ligasaun ho ita-nia rejiaun ASEAN. Tanba sá? Tanba ha'u hatene muito bem katak governu agora, talvez se Komisáriu sei bele esplika mós ba ita, ha'u hatene muito bem katak governu agora prepara hela uma série de atividades nivel altu iha Timor-Leste, ne'e? Ha'u hatene katak ida-ne'e mak primeiru eventu, segundu mai sei iha Komité 24, iha mós semináriu kona-ba fronteira marítima, iha mós PALOP, iha mós buat barak. A partir de abríl to'o fulan jullu mai. Entaun, ida-ne'e ita sei hatudu ba ASEAN, países sira ASEAN, katak Timor-Leste iha kapasidade organizasaun, kapasidade intelektuál, kapasidade em termos de networking, bele halibur país sira pós-konflitu iha ita-nia rain, i ita bele organiza buat ho di'ak. I ha'u bele informa ba ita-boot sira katak iha fulan maiu, dia 19, atan ha'u hetan oportunidade konfirmasaun ho Sekretáriu-Jerál ASEAN, ami na'in-rua sei hasoru malu iha dia 19 de maio iha Jakarta, para bele estabelese projetu de kooperasaun entre ASEAN Sekretariat ho G7+ Sekretariat. Iha dia 19. Ne'e mós ami sei selebra 20 de maio, ho ita-nia embaixadór Roberto Soares, ho embaixadór Natércio Coelho, i ha'u foin rona informasaun katak Ministru Defeza, señór Pedro Klamar Fui, mós sei desloka ba Jakarta, i ami sei hamutuk iha ne'ebá, projeta Timor-Leste ninia imajen iha nivel internasionál ba audiénsia iha Jakarta. Enkuantu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Espírito Dias Ximenes hateten, ida-ne'e hanesan enkontru dahuluk fó-hatene ba jornalista sira kona-ba atividade internasionál ne'ebé organiza husi nonu governu kona-ba G7+ nian. No liuhusi atividade ida-ne'e, la'ós de'it fó impaktu polítika, maibé iha mós impaktu internasionál, tanba liuhusi eventu hanesan ne'e, mundu bele koñese Timor-Leste husi aspetu oioin. Tanba ne'e, média ne'e presiza importante tebes, liuliu ba jornalista sira-nia servisu, hodi transmite informasaun sira kona-ba preparasaun hotu, hodi fó susesu ba atividade boot G7+ nian. I ohin hanesan iha enkontru dahuluk ida-ne'e, atu bele fó-hatene ba kolega sira hotu katak governu, nonu governu konstitusionál, haree atividade internasionál ne'e, G7 mais nia atividade ne'e, ne'e la'ós de'it iha nia impaktu, bele dehan impaktu polítiku, maibé barak liu iha impaktu internasionál ba mundu. Atu nune'e mundu ne'ebé koñese Timor-Leste la'ós de'it husi kanál audiovizuál ne'ebé ita fó, maibé mós polítiku ne'ebé ita iha membru permanente G7 mais iha Nasoins Unidas. Ne'ebé ita-nia esforsu tomak husi ita-nia kanál oin ne'ebé ita uza, i ita agora aproveita momentu importante istóriku ida-ne'e, atu bele hatudu mós ba iha membrus G7 mais sira, liuliu ba mundu internasionál, oinsá Timor-Leste nia dezenvolvimentu, prosesu dezenvolvimentu, iha setór hotu-hotu, iha setór defeza, seguransa, kultura, sosiál, no mós polítika nian iha ita-nia rain. Tanba ne'e maka prezensa kolega sira-nia iha ohin nia briefing ida-ne'e, atu bele kolega sira transmite liután saida maka ita prepara atu bele fó susesu ba iha atividade boot ida-ne'e. Tanba ne'e maka nonu governu konstitusionál sente katak média nia papél importante ba iha diseminasaun informasaun iha eventu iha loron. Komesa dia 10 to'o dia 13 de marsu, de abríl agora. Ne'ebé kolega sira, iha koordenasaun ne'ebé ita la'o durante ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.